part of the body of Christ. We do it in spirit and in truth. Amen. Father, thank you. We thank you, Jesus. Thank you, Father God. Hallelujah. We thank God. We all know this one. There's a city promised for us. Amen. Where the streets are golden. Amen. for every single person in this room. Not only in this room, but everywhere else. He came to set us free. He came to set the captives free. Let's give our hearts to Him. We will sing. The blood that Jesus shed for me. And it flows to the lowest valley. Oh, the blood that gives us strength from day to day, it will never lose. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. ʻIo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha moʻunga ʻi he fuʻu maʻu. Jesus. ʻE taʻe aʻu ki ai ʻa e taʻataʻa. Yes, yes, hallelujah, yes, Lord. ʻIkai ke ʻi ai ha teleʻa ʻi he fuʻu maʻu lalo ke aʻu ki he taʻataʻa. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. Ko e hā pē ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻemau moʻui, ʻoku aʻu pē ki ai e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau tuʻu fiefia, pea mau kaila, pea mau lele, pea mau pasi, pea mau hila. Koeʻuhi ko ʻemau ʻilo ko e fakatauʻatāina e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona eni ki heʻemau moʻui he ʻaho ko eni, Sīsū. Pea mau fakafetaʻi kiate koe. Talamai ke mau meʻe ʻaki homau ʻosi taha ki he ʻAfiona. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻOtua ia ʻe tatau pē mo e ʻAfiona, ko koe ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e ʻEiki koe ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻIo, ʻe pelu e tui kotoa pē. ʻE fakahā ʻe he lea pea mo e matakali kotoa pē. Ko koe ia. Ko koe ia ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻIo, naʻa ke pekia pea naʻe telio koe, hili e ʻaho mo e pō ʻe tolu naʻa ke toe tuʻu koe ʻo moʻui ʻo taʻengata pea taʻengata. Fakafetaʻi, fakafetaʻi kiate koe Sīsū. Fakamālō atu ʻEiki kiate koe. Koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Mau fiefia koeʻuhi ko ʻemau ʻiloʻilo pau. Ko koe, ko koe Kalaisi loto ʻi heʻemau moʻui. Ko ia e ʻamanaki lelei ke hākeakiʻi. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia. Hangē ko e Saame naʻa mau hivaʻi. ʻIkai he ngaahi ngāue mole ke mamaʻo. ʻIkai ʻaupito. Ko e kelesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻAho kotoa pē ʻoku foʻou ia. Koeʻuhi ko e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. ʻOku ne hanga ʻEiki ʻo hiki ʻemau moʻui. Fakamālohia kimautolu ke mau fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ke finangalo kiate kimautolu ke mau fai. Koeʻuhi pē ko e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki koeʻuhi ko e lotolotonga pea mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Haleluia. Kapau naʻe meʻa ʻa Tēvita ko e tuʻi. Haleluia. Praise the Lord. Haleluia. Neongo naʻe manukiʻi ʻe hono hoa, ʻe hono uaifi. Ka naʻe talaange ʻe Tēvita, te u meʻe ke u ngalevale koeʻuhi he ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Naʻe pau ʻa e loto ʻo e tuʻi ko eni, ʻOtua. ʻOku ke hanga ʻo ueʻi homau loto ʻi he ʻaho ko eni. Jesus, hallelujah. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e lotolotonga pea mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, mau ʻilo, ko e kuonga fakaʻosi kuo vave ke ke toe foki mai. Ko e vave ke ke toe foki mai, ʻOtua. Talamai pē ʻe hamusi pē. Ko e puleʻanga ʻo e ʻAfiona ʻe hamusi pē ia he kau toʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha kau veiveiua ia ai. ʻIkai ke ʻi ai ha kau vaivai ia ai, ʻOtua. Poleʻi ʻemau moʻui, ʻOtua, he kuonga fakaʻosi ko eni. Ke mau tuʻu, ke mau fai ʻa e ngāue ʻoku ke ui kimautolu ki ai, ʻOtua. Pea ke mau moʻui fakafetaʻi ʻi he kuonga kotoa pē ke ʻoua naʻa mahuʻi ia mei homau mata. Fakafetaʻi kiate koe Sīsū. ʻEiki, ʻoku mau tuku atu kiate koe ʻa e ngāue ʻo e ʻaho ko eni, mau kole pē ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona ke hokohoko pē ʻEiki hoʻo tataki ʻiate kimautolu, mo e folofola mau ʻamanaki lelei ki ai ki ho Laumālie. Fakafetaʻi atu ʻEiki kiate koe. Tāpuekina hoʻo faifekau, pea mo e mānava ʻaki e folofola ʻoku ʻamanaki mau fanongo. Pehē kiate kimautolu kakai, ʻOtua, ke mau fakaʻatā kiate koe. Fakaʻatā ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona ke ke fai ʻa e ngāue ki homau loto. ʻEiki, ʻa e ngeia mo e lāngilangi kotoa pē mau mātuʻaki tokanga ke fakafoki atu. Fakateunga ko ho huafa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko koe homau Fakamoʻui. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole pē ke tau hiva mai ki he hiva ʻe taha, ko e fakaʻamu pē ke ke meʻa atu ʻo lulululu fakafeʻiloaki ki he tokotaha kotoa pē. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talaange ki ai ʻoku ke fiefia ʻo lava mai ki he Saione ʻo e ʻOtua ʻi he ʻaho ʻuha ko eni. Praise the Lord. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Taulaʻeiki Kakai ʻo e Penitekosi ko eni ko Lord Kaletoa Taupakia, ko Lord Kaletoa Kofi Taulaʻeiki, ngaahi fiemaʻu kotoa pē, ʻi he huafa ʻo Sīsū, mau fakamoʻoni. ʻĒmeni. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kole ke tau ʻai ha pasipasi ki he ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Hallelujah. Ko e lava ʻetau hū fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e lotolotonga ʻo e ʻOtua, ʻoku ne ʻafio ʻi he fakafetaʻi ʻa hono kakai. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. ʻE ʻikai toe ʻi ai ha meʻa lahi ange ka ko e lotolotonga ko ia ʻo e ʻOtua, ko e tāpuaki lahi ia kiate kitautolu ke tau maʻu ʻa e lotolotonga ko ia ʻo e ʻOtua. Fiefia ke talitali lelei e tokotaha kotoa pē ʻi he Saione ʻo e ʻOtua. Just want to welcome each and everyone to the house of the Lord. Hallelujah. Pehē foki ki he, to Jonah and the partner and their family, we want to welcome you in the name of Jesus. They're gonna dedicate their son today. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pehē kiate kimoutolu kotoa pē kāingalotu, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talitali lelei kimoutolu, tau lava mai neongo pē ʻalotāmaki ʻa natula, faʻo atu pē mei muʻa ni ka fakafetaʻi. ʻOku faitotonu maʻu pē ʻOtua ki heʻetau moʻui. Ko ʻetau fanongonongo he uike ko eni, fakatokangaʻi ange ko ʻetau Bible study, ko ʻetau ako Tohi Tapu he lolotonga ko ia uike, he efiafi Pulelulu, ʻe fakahoko ai pē ia he ngaahi feituʻu tatau, ko ia ʻoku fakalotolahi kimoutolu ke mou lava ki heʻetau ngaahi maʻunga kelesi lolotonga e uike, pehē foki ki he Sāpate ʻi he taimi 5 efiafi. Kole ki he kakai fefine, ko ʻetau polokalama ʻe fakahoko ia ʻi he Tokonaki ko eni, taimi 7. 7 pongipongi. ʻE ko e 9. ʻIo, ko e 9 kātaki. ʻE kamata ʻetau polokalama ʻi he Tokonaki ko eni, koeʻuhi he ko e Tokonaki fakaʻosi, ʻoku ou tui ko e Tokonaki ʻoku fakahoko ai e birthday ko ia ʻa e ʻofefine ko ia ʻo Vai. Ko ia ʻoku kole atu kiate kimoutolu kau fefine, kapau te mou lava ange fakaʻofoʻofa, koeʻuhi ke tau sio ai pē ki he Sāpate Tamai, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Manatu ai pē kinautolu ʻoku ʻikai ke nau lava mai ki Saione, koeʻuhi ko e ngaahi fokoutua, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e tokolahi e niʻihi ʻoku nau fetuʻutaki mai ʻoku ʻikai ke nau lava mai koeʻuhi ʻoku ʻi ai e ngaahi fokoutua fakasino. Ko ia hili ko ia ʻetau maʻunga kelesi, ʻoku ʻi ai e kapatī ʻoku teuteu ʻe he fāmili ko eni ʻoku tāpuakiʻi ʻa e foha ko eni, ke tau maʻu fakataha he efiafi ni. Kapau ke fuʻu fakavavevave koe Noa, ʻoku ou ʻilo au ke fakavavevave koe, ko e sai ʻaupito ia, praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau maʻu kātoa fakaʻofoʻofa ʻa e foaki ko eni ko e kapatī ke tau ʻinasi fakataha ai pea ʻoku feʻunga ia, hangē ko e lea ko ē, ʻoku ʻikai pē ke hū hala vai momo ko ia taimi, ʻēmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mahalo ko e pō ʻoku ʻi ai, ʻoku fai pē Sunday school pē. ʻIo, all the kids Sunday school, please come forward. Kole atu ke mou lava mai ki muʻa ni, koeʻuhi ke tāpuekina ʻa e fānau kimuʻa ke nau ʻalu ko ia ki heʻenau Sunday school. Praise the Lord. Tau lotu ē. Tamai, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe koeʻuhi ko e fānau ko eni. Mau lotu ai pē ʻOtua koeʻuhi ko e Laumālie Lelei ʻa e ʻAfiona ke ke hanga ʻo tāpuekina ʻaki ʻenau fanga kiʻi moʻui. Mau lotu ʻEiki koeʻuhi ko e ngaahi folofola, ko e hā e ngaahi meʻa te nau fou atu ai ʻi he ʻaho ko eni ʻi hoʻo folofola, ke hanga ʻEiki ʻo fakamaʻu ia ki honau loto, pea ke tāpuekina ʻaki ʻenau moʻui. Koeʻuhi ʻi heʻenau lalahi hake, he ʻikai pē ke ngalo, pea he ʻikai ke mahuʻi ia mei heʻenau moʻui. Tāpuekina ia, fakataha kinautolu, pea pehē ki he kau failautohi kae Tupou, tāpuekina ia ʻOtua, ʻoange ʻa e loto toʻa mo e loto lahi kiate ia, pehē ʻa e ivi mo e mālohi, pea pehē ki hoʻo poto fakaʻotua mo hoʻo pani, koeʻuhi ko e ui kuo ke ui ki heʻene moʻui ke faitotonu, koeʻuhi ko e fānau ko ē. ʻEiki, mau fiefia pē ke ʻoatu ʻa e ngeia mo e lāngilangi kotoa pē ke fakateunga ʻaki pē ho huafa, Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pasipasi mai ʻetau fānau, ko Tonga mai. Fakamolemole ko e kiʻi fanongonongo ʻoku ou manatuʻi atu ko e bathroom ko ia ki mui ke fakatatau pē ʻa e kakai tangata pea mo e kakai fefine ʻoku ʻi ai e vai ia ʻoku haʻu pē mei ʻolunga mei ʻato. Ka ʻoku ʻi ai pē mopi ʻi he ongo bathroom ko ia kapau ʻoku ke ʻalu atu pē ʻoku lahi e vai, fakamolemole ka ke hanga ʻo use e mopi, ke ke hanga ʻo kiʻi mopi ʻaki e mātuʻa telia naʻa ʻalu atu ʻa taha. Tokangaʻi ai pē hoʻomou fānau, ʻoku nau ʻalu ki he feituʻu ko eni, ʻoku totonu pē ke ʻalu ʻa taha ʻo tokangaʻi kinautolu. Ko ia mahalo ko ʻetau fanongonongo pē ia, kole leva faingamālie ko eni ʻikai ke tau toe fakalōloa, talitali lelei leva tangataʻeiki palesiteni ke meʻa mai ʻo tutuʻu e folofola ʻa e ʻOtua, ʻo fakahoko atu e fatongia ko ia ki hono tāpuakiʻi ʻo e kiʻi moʻui foʻou ko eni. Kole ke tau ʻakapasipasi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. This time we'd like to dedicate Jordan's and Samantha's baby. So come forward with the babies, son and daughters. So is it Maria? All right. There's a lot, eh? It's too many. Hey, Shirley. Just right. Just right? Just right. No more? One more? Two more? Speak to Mum. Yeah, if there's one more, it's not just right. Hallelujah. Okay. Let's just pray and dedicate baby. So, Sione and Maria here? Okay, and Maria, son and Maria. Hallelujah. Let's just pray. Father, we thank you for this life. It is a gift from you. It is the fruit of her womb, and this is a blessing that you have given to John and Samantha. We bless them today, and we dedicate babies, Maria and also Sione. Father, we pray that your blood would cover them from head to toe, and that your hand of protection will be upon their life from this day forth, and that you would make their ways prosper in the future, Lord Jesus. Give them health, give them wisdom and understanding, give them knowledge, oh God, and just bless them in every areas of their life, spiritual, intellectual, and physical. We dedicate them unto you. We pray that your Holy Spirit will seal them by the blood of Jesus Christ as your own, that they will be citizens of your kingdom, and that they will become light and salt and be used by your mighty hand for your glory, for your glory, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Bless them this day. We pray for the parents, for Jonah and Samantha, Lord, that you give them strength and for raising up the children. Give them wisdom, O God, that they should raise them up in the ways of the Lord, so that when they grow up and they would not depart from your teaching and your word, O God. Bless them today as a family. We dedicate them all unto you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you. Praise the Lord. Let's just give it another hand to the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. It's always good to dedicate our children to the Lord. Amen. Yes. ʻOku lelei maʻu pē ke Hallelujah. fakatapui ʻetau fānau pea maʻa e ʻEiki. You know, want Satan to, or the devil to take them, eh? Ko e ʻuhinga ʻoku lea kiate kimoutolu koeʻuhi ke ʻoua naʻa kaihaʻasi ʻe he tēvolo. Praise the Lord. Hallelujah. We need to pray and to seal them Fiemaʻu ke tau lotu pea silaʻi kinautolu. until the day of redemption. ʻO aʻu ki he ʻaho ko ia ʻo e huhuʻi. Hallelujah. Amen. How many of you want your children to be in the kingdom of God? Ko hai ʻiate kimoutolu ʻoku fiemaʻu hoʻomou fānau ke nau ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua? Hallelujah. Amen. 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 Praise the Lord. Oh, just another small announcement here. You all remember Tendai? Mou manatuʻi kotoa pē ʻa Tendai. And, you know, she has a clinic ʻA ia kuo ʻosi fokotuʻu ʻene kiʻi clinic. over in Pukekohe. ʻA ia fokotuʻu pea fakalele eni ʻi Pukekohe. In number 4 Wesley Street in Pukekohe. ʻA ia ko e tuʻa sila eni fika 4 ʻi he Wesley Street ʻi Pukekohe. All right, she has a ear wax clinic. Ko kimoutolu ko ena ʻoku siʻi palopalema mo e telinga, mou kātaki atu. Siʻi ke ne lava ʻo fai ha ngāue lelei ke mou fufulu mai mo e telinga. All right. So if my interpreter doesn't hear me clearly, she probably one of them. Kapau ʻoku fanongo lelei pē ia ko e fiemaʻu. He mumui, eh? Praise the Lord. All right. So, yeah, see, you know, it may be quite a distance to go there, but at least she knows you all and that you know her. She might give you a discount. Mamaʻo ka ko hono moʻoni mou ʻiloʻi kotoa pē, pea mou maheni pea mo ia. Mou lava ki ai. Okay? Praise the Lord. So just remember that if you got problem here, mata. Kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi palopalema mo e meʻa fanongo, mou kātaki ʻo lava atu ki ai maʻa ʻata. All right, okay. Praise the Lord. Amen. Maybe Nettie and I should go and visit her. Heni ke na lava atu ʻo ʻaʻahi atu mo. Amen. Praise the Lord. Amen. We're going to continue on with our message with the faith, the effect of faith in the life of the believers. ʻE hoko atu ʻetau malanga ki he ola ko ia ʻa e moʻui, ki he ola ko ia ʻa e tui ʻi he moʻui ʻa e kakai tui. Hallelujah. You all know how important faith is. Mou ʻiloʻi kotoa pē ʻa hono mahuʻinga ko ia ʻa e tui. Hebrews chapter 11, verse 6. Tohi ko ia ʻa Hepelū, vahe 11, veesi 6. For without faith, it is impossible to please God. Ka ʻi he taʻemaʻu ʻa e tui, ʻoku taʻemalava ke fakafiemālieʻi ʻa e ʻOtua. For he that cometh to him must believe that he is, and that he is a rewarder of them that seek him diligently. He ko ia ʻoku haʻu kiate ia ʻoku totonu ke ne tui kiate ia, pea te ne totongi hakili kiate kinautolu ʻoku kumi lahi kiate ia. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. I mentioned last week ʻA ia naʻa ku leaʻaki ʻi he uike kuo ʻosi that what you believe is very important. Ko e meʻa ko ia ʻoku ke tui ki ai ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Much more important than what you have in your bank account. ʻOku mahuʻinga hake ia ʻi he paʻanga ko ia ʻi ho pangikē. Much important than what you have in your closet. Mahuʻinga hake ia ʻi ho kōpate. What you believe is very important. Ko e hā pe ko e meʻa ko ē ʻoku ke tui ki ai, ko ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Praise the Lord. Amen. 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 So if you believe the right thing, you will be blessed. Kapau ʻoku ke tui totonu, te tāpuakiʻi koe. If you believe the right thing, Kapau ʻoku ke tui ki he meʻa totonu, you will be blessed. ʻE tāpuakiʻi koe. If you believe the wrong thing, Kapau ʻoku ke tui ki he ngaahi meʻa hala, you will be damned. ʻE fakamalaʻiaʻi koe. Te ke malaʻia. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Turn with me to Hebrew chapter 11, verse 20. We are going to finish up with the story with Isaac. Vakai ki he tohi Hepelū, vahe 11, veesi 20. Te tau fakaʻosi ʻaki eni ʻa e talanoa ko ia pea mo ʻAisake. Last week I said to you that Abraham gave all that he had to Isaac. ʻI he uike kuo ʻosi naʻa tau talanoa ai, naʻe foaki ʻe ʻEpalahame ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ne maʻu kia ʻAisake. These transactions was not just a material wealth. ʻA ia ʻoku ʻikai ʻuhinga eni ia ki he koloa fakamatelie pē. But it was more than that. Ka ʻoku mahulu hake ia ʻi he koloa fakamatelie. Abraham gave to Isaac what made Abraham Abraham. Naʻe foaki ʻe ʻEpalahame kia ʻAisake ʻa e meʻa ko ē naʻa ne ngaohi ʻa ʻEpalahame ke ne hoko ko ʻEpalahame. So what made Abraham Abraham? Ko e hā e meʻa naʻa ne ngaohi pe naʻa ne ʻai ʻa ʻEpalahame ke hoko ia ko ʻEpalahame? It was his faith. ʻA ia ko ʻene tui. Hallelujah. Amen. The Bible tells us Talamai ʻe he folofola that it was imputed unto Abraham for righteousness because of his faith. ʻA ia naʻe lau kia ʻEpalahame ko e māʻoniʻoni ia koeʻuhi ko ʻene tui. The Bible also says that Abraham was a friend of God. ʻIkai ke ngata ai, toe talamai pē ko e folofola, ko ʻEpalahame ko e kaumeʻa ia ʻo e ʻOtua. And because he was a friend of God, Pea koeʻuhi ko e kaumeʻa fafale ia ʻo e ʻOtua, he also became the father of them that believe. Naʻa ne hoko leva ia ko e tamai ia kiate kinautolu ʻoku tui. He became our father as well. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ne hoko ia ko e tamai ʻa kitautolu. We are believers, aren't we? He ko e kau tui foki ʻa kitautolu. Hallelujah. Are we believers? We are believers in the Lord Jesus Christ. ʻA ia ko e kau tui kitautolu ʻia Sīsū Kalaisi. Therefore, Abraham is our father. Ko e ʻuhinga ia ʻoku hoko ai ʻa ʻEpalahame ko ʻetau tamai. You don't have to be born a Jew to call Abraham your father. ʻOku ʻikai ʻuhinga ia ke fanauʻi mai koe ko e Siu pea ke toki ui ʻa ʻEpalahame ko ho tamai. You as a Gentile can call Abraham your father. Ko koe ko e Senitaile te ke malava ui ʻa ʻEpalahame ko ho tamai. Because you are a believer in the Lord Jesus Christ. Koeʻuhi ko e tokotaha tui koe ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. And Jesus came and he died. Pea naʻe haʻu ʻa Sīsū pea ne pekia. So that he can remove the curse of the law. Koeʻuhi ke ne hanga ʻo toʻo ʻa e fakamalaʻia ko ia ʻo e lao. And so that the blessing of Abraham can come to you. Pea hoko mai ai, ʻo tafe mai e tāpuaki ko ia ʻa ʻEpalahame kiate koe, pea mo au. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. That's good news, isn't it? Ko e ongoongolelei eni. Hallelujah. How many of you want to be blessed? Toko fiha ʻiate kimoutolu fiemaʻu ke mou tāpuaki? How many of you want to be cursed? Toko fiha ʻiate kimoutolu fiemaʻu ke mou malaʻia? ʻIkai ke ʻi ai ha taha. No one wants to be cursed. We all want to be blessed. ʻOku tau fiemaʻu kotoa pē ke tau monūʻia, ke tāpuaki. Hallelujah. We want to be blessed physically, Fiemaʻu ke tau tāpuaki fakamatelie. and physically and spiritually. ʻIkai ke ngata ai fakamatelie, pea pehē ki he fakalaumālie. We want to be blessed materially, yes? Fiemaʻu ke tāpuaki kitautolu fakamatelie. Hallelujah. Yes. Yeah, we could do with extra $200 in the bank account. Praise the Lord. Amen. Yeah? Yes. That's good, isn't it? ʻIo, ʻoku lelei ke te ʻi ai ʻetau paʻanga ʻe 200. Well, if you don't agree with me, give me your money. Kapau ʻoku ʻikai te ke loto tatau pea mo au, pea ke foaki mai koe hoʻo paʻanga. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Hebrew 11 and verse 20. Hepelū vahe 11, veesi 20. By faith, Isaac blessed Jacob and Esau concerning things to come. Ko e tui, ne tāpuaki ai ʻe ʻAisake ʻa Sēkope mo ʻĪsoa ʻi he ngaahi meʻa ʻe hoko mai. Hallelujah. Amen. I want you to notice how the book of Hebrew writes this. ʻOku ou fiemaʻu ke mou fakatokangaʻi ʻa hono founga ko ia hono hiki ʻe he tohi Hepelū e talanoa ko eni. Do you see that the name Jacob is before the name Esau? Mou vakai ko e hingoa ko Sēkope ʻoku muʻomuʻa mai ia ʻi he hingoa ko ia ʻĪsoa. But Jacob was the youngest. Ka ko Sēkope ko ia ʻa e siʻisiʻi taha. Normally, you have the eldest to be the first. Ko hono moʻoni ko e lahi ko ia ke muʻomuʻa. But here, it is Jacob that is in front of Esau. Ka ʻi heni, ʻoku muʻomuʻa ʻa Sēkope ia ʻia ʻĪsoa. Because that is what happened. He ko eni ʻa e meʻa naʻe hoko. Isaac first blessed Jacob before he blessed Esau. Naʻe ʻalu ʻo tāpuakiʻi ʻe ʻAisake ia ʻa Sēkope kimuʻa ia pea ne toe tāpuakiʻi ʻa ʻĪsoa. So the lessons that we learn from that, from Isaac, Pea ko e lēsoni ʻoku tau ako meia ʻAisake, blessing Jacob before he blessed Esau, ko hono tāpuakiʻi ko ia ʻo Sēkope kimuʻa pea toe tāpuakiʻi ʻa ʻĪsoa, which is not the normal, ʻA ia ʻoku ʻikai ko e meʻa angamaheni ia. Because the normal is that you must bless the eldest first before the youngest. He ko e angamaheni ʻe ʻuluaki tāpuakiʻi ʻa e ʻuluaki pe ko e lahi ʻuluaki pea toe tāpuakiʻi ʻa e siʻisiʻi. But Isaac is giving us this lesson. Ka ko ʻAisake ʻoku ne ʻomai ʻa e lēsoni ko eni. He's giving us the lesson of faith. ʻOku ne ʻomai ʻa e lēsoni ko eni ʻa ia ko e tui. Which goes before. ʻA ia ʻoku ʻalu muʻomuʻa ia. The will of the flesh. ʻI he loto pea mo e holi ko ia ʻo e kakano. So he shows to all of us the faith that overcome the will of the flesh. ʻA ia ʻoku ne fakahaaʻi mai kiate kitautolu hono kotoa ʻa e ikuna ko ia kimuʻa ʻi he kakano. The faith ʻA e ikuna ko ia ʻo e tui. Overcome, which overcome. ʻA ia ko e tui ʻoku ne ikunaʻi. The faith, the faith. Ko e tui. ʻA e tui. The faith. ʻA e tui. Which overcome. ʻA ia ʻoku ne ikunaʻi. The will of the flesh. ʻA e holi ko ia ʻo e kakano. The will. ʻA e loto ko ia ʻo e kakano. Of the flesh. Hallelujah. Amen. Thank you. Praise the Lord. It's good that I can speak Tongan, right? Because if I could not speak Tongan, we'll go that way and we'll go that way, you know, anyway. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Now, everyone got that? The lessons that we get from Isaac. ʻA ia ko e lēsoni eni ʻoku tau maʻu meia ʻAisake. Shows us faith. ʻA ia ʻoku ne fakahā kiate kitautolu ʻa e tui. Overcome the will of the flesh. ʻOku ne ikunaʻi ʻa e loto ko ia ʻo e kakano. How that happened? Anga fēfē ʻo ʻene hoko? Well, let's go into the book of Genesis. Tau vakai ki he tohi ʻa Sēnesi. In chapter 27. Sēnesi vahe 27. Hallelujah. Amen. Genesis chapter 27. Sēnesi vahe 27. We read the story Tau lau e talanoa. Of Isaac blessing Jacob. ʻI hono tāpuakiʻi ko ia ʻa ʻAisake. And Esau. ʻA Sēkope pea mo ʻĪsoa. Hallelujah. Amen. Like I said to you, the normal is that Hangē ko e tala atu. The blessing must go first to the eldest. Ko e anga maheni ko e tāpuaki ʻoku ʻuluaki hoko ia ki he lahi. Before it goes to the youngest. Kimuʻa pea toki aʻu ki he siʻisiʻi. And the eldest get double portion of the blessing. Pea ko e lahi ʻoku ne maʻu ʻe ia ʻa e tāpuaki lōua. Hallelujah. Amen. I'll show you, let me show it to you in an example. Tuku ke ʻoatu ʻa e fakatātā ko eni. Let's say your father has $9 million. Tau pehē ko e tangataʻeiki ʻoku ne maʻu ia paʻanga ʻe 9 miliona. Hallelujah. And he is going to give to his two sons, which is you and the other brother, right? Te ne foaki leva ia ki heʻene ongo foha ʻe toko ua, ʻa ko koe pea mo e tokoua siʻisiʻi. So he is going to give $6 million to the eldest and $3 million to the youngest. ʻA ia te ne ʻoange ʻa e paʻanga ʻe 6 miliona ki he foha lahi, pea ko e paʻanga ʻe 3 miliona ki he foha siʻisiʻi. Why did he give $6 million to the eldest? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ne ʻoange ai ʻa e 6 miliona ki he lahi? Because the eldest has double portion of the blessing. He ko e lahi ʻoku ne maʻu ʻe ia ʻa e tāpuaki lōua. And 3 million goes to the youngest. Pea ko e 3 miliona leva ʻe ʻave ia ki he siʻisiʻi. That's how they divide the inheritance in those days in the Bible. Ko e founga eni ʻenau vahevahe ko ia ʻo ʻenau tāpuaki ʻi he ngaahi ʻaho ko ia. The eldest always get the double portion. ʻA ia ko e lahi taha ʻoku ne maʻu maʻu pē ia e tāpuaki lōua. And then the rest will get zero. Pea ko hono toenga, nau maʻu pē ia e tāpuaki. You understand what I'm saying? ʻOku mahino e meʻa ʻoku ou lea ki heni? But here was the problem. Ka ko eni ʻa e palopalema. Isaac is the eldest. He didn't get the double portion. Ko ʻAisake, ko ia ko e lahi taha, naʻe ʻikai te ne maʻu ʻe ia e tāpuaki lōua. He got the double, Esau, I mean, Esau did not get the double portion. Jacob got the double portion. Ko ʻĪsoa, naʻe ʻikai te ne maʻu ʻe ia ʻa e tāpuaki lōua, ka ko Sēkope ko e siʻisiʻi, naʻa ne maʻu ʻe ia ʻa e tāpuaki lōua. Hallelujah. Amen. How that happened? Anga fēfē ʻa ʻene hoko? Well, let's go back another couple of chapter back from chapter 27. Tau foki ki he ngaahi vahe ki muʻa ʻi Now we go back to chapter 25. Tau vakai ki he vahe 25, Sēnesi vahe 25. And we are going to read how these two brothers were born. Pea te tau lau ʻa e founga pea mo e anga ko ia ʻo e tutupu hake ʻa e ongo foha ko eni. Verse 21, chapter 25, verse 21. Sēnesi vahe 25, veesi 21. Are you there? Okay. And Isaac entreated the Lord for his wife because she was barren. And the Lord was entreated of him, and Rebekah his wife conceived. Pea naʻe hūfia ʻe ʻAisake hono uaifi kia Sihova, he naʻe paʻa ia. Pea tui kiate ia ʻa Sihova, pea feitama hono uaifi ko Lepeka. And the children struggled together within her. And she said, "If it be so, why am I thus?" And she went to inquire of the Lord. Pea naʻe fengāueʻi ʻa e fānau ʻiate ia, pea pehē ʻe ia, Kapau ʻoku moʻoni, ko e hā ʻoku ou pehē ai? Pea ʻalu ia ke fehuʻi kia Sihova. And the Lord said unto her, Two nations are in thy womb, and two manner of people shall be separated from thy bowels. And the one people shall be stronger than the other people, and the elder shall serve the younger. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kiate ia, ʻOku ʻi ai ʻa e puleʻanga ʻe ua ʻi ho manava. Pea ʻe mahuʻi mei ho manava ʻa e kakai ʻe ua, ʻo takitaha hono anga. Pea ʻe mālohi ʻa e kakai ʻe taha ki he taha, pea ʻe tauhi ʻe he ʻuluaki ʻa e kimui. Hallelujah. Amen. And when her days to be delivered were fulfilled, behold, there were twins in her womb. Pea ʻi heʻene kakato hono ngaahi ʻaho ke fāʻele, pea vakai, naʻe ʻi ai ʻa e māhanga ʻi hono manava. There were twins. So, Esau and Jacob are twins. ʻA ia ko ʻĪsoa pea mo Sēkope, ko e ongo māhanga. All right? You got it? Okay. And while they were in her womb, they were fighting against each other. Lolotonga ko ia ʻena ʻi he manava naʻa na fetauʻaki pe naʻa na fekeʻaki. And Rebecca went to ask the Lord. Pea naʻe ʻalu ʻa Lepeka ke fakafehuʻi kia Sihova. And she said, "Why am I like this?" Pea ne pehē, ko e hā e meʻa ʻoku hoko kiate au? What is wrong with me? Ko e hā e meʻa ʻoku pehē ni ai, ko e hā e meʻa ʻoku hoko kiate au? And the Lord told her, Pea talaange ʻe Sihova kiate ia, "There are two in your womb." ʻOku ʻi ai ʻa e toko ua ʻi ho manava. Two nations. Puleʻanga ʻe ua. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. See, the way we looked at our children, we look at them as an individual. Ko e anga ko ia ʻetau vakai, ʻetau sio ki heʻetau fānau, ʻoku nau fakafoʻituitui. But God looks beyond our individualism. Ka ko e ʻOtua, ʻoku mahulu atu ʻene vakai pe ko ʻene sio mai ʻana ʻi heʻetau sio fakafoʻituitui. And he sees Pea ne sio ia a nation. ki ha puleʻanga. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Yeah. See, we only see a little bit ʻOku tau sio pē kitautolu ʻi he kiʻi meʻa siʻisiʻi. about the life of our children, Fekauʻaki mo e moʻui ko ia ʻetau fānau. Our son or our daughter. Ki heʻetau ngaahi foha mo ʻetau ngaahi ʻofefine. But God sees great things about them. Ka ko e ʻOtua ʻoku sio mai ʻaki ia ʻa e meʻa lahi, Hallelujah. meʻa lelei. God sees someone ʻOku vakai mai ʻOtua ki ha tokotaha. that will be great. Ko e tokotaha ko ia ʻe hoko ʻo lahi. Someone that will be outstanding. Ko e tokotaha ia ʻoku makehe pe ʻoku mahulu atu ia. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. We just never know ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe kitautolu that our son or our daughters pe ko hotau foha pe ko hotau ʻofefine will be of such significance in this world ʻe makehe ange ia ʻi he māmani ko eni. That they will do great things. Pea te nau fai e ngaahi meʻa lahi. Hallelujah. Amen. I think we look at our children and we see them with a very, very small eyesight. ʻOku ou fakakaukau ki he taimi ʻoku tau vakai pe ʻoku tau sio ki heʻetau fānau, ʻoku tau sio pē kitautolu ʻaki e mata ʻoku siʻisiʻi pē ʻoku. Praise the Lord. Tau sio fakasiʻisiʻi pē. We should look at them through the eyes of God. Ke tau sio ʻo vakai kiate kinautolu fou ʻi he fofonga ʻo e ʻOtua, ko e tangata pea mo e fefine te na hoko ʻo lahi. And a great woman that has a brighter future. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e kahaʻu lelei ʻi heʻena moʻui. ʻA ia ʻe meʻangāueʻaki kinaua ʻe he ʻOtua. That will be of significance to your family. ʻA ia ʻe hoko ia ʻo mahuʻinga ʻo makehe ia ʻi ho fāmili. You know, if we keep telling our kids how stupid they are and Kapau te tau lea ki heʻetau fānau ʻoku no good they are, mou fuʻu vale ngangau ʻaupito. How naughty they are. If we keep saying that to them, they will grow up to be like that. Kapau te tau hokohoko lea ʻaki e ngaahi lea negative ko eni, te nau tutupu hake pē ʻo hoko ki he ngaahi lea ko ē ʻoku tau ʻoatu kiate kinautolu. You know, because word has an effect in our children. He ko ʻetau lea, ʻoku hoko ia ʻo Because if you keep saying that and our children grow up and believe that, and I said to you, what you believe is important. He kapau te tau hokohoko lea ʻaki e ngaahi lea taʻetotonu, taʻefeʻunga ko eni kiate kinautolu, pea te nau tupu hake pē ʻo hoko ki ai. Because what you believe, you will become that. ʻO hangē ko ʻeku lea atu, ko e meʻa ko ē ʻoku ke tui ki ai, te ke hoko pē koe ia, ʻo hangē tofu pē ko e meʻa ʻoku ke tui ki ai. Hallelujah. But God wants us to be different. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke tau makehe kitautolu. To be like Him. Ke tau hangē tofu pē ko ia. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Who realize the potential that there is in everyone. ʻA ia ʻoku ne fakatokangaʻi pea ʻoku ne ʻiloʻi ʻe ia ʻa e malava ko ia ʻoku maʻu ʻe he taha kotoa pē. Because there is a potential in everyone. He ʻoku ne maʻu ʻe ia ʻa e malava ʻi he tokotaha kotoa pē. Praise the Lord. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Yes. I know that some of us, you know, may have a low self-esteem. ʻOku ou ʻiloʻi ko e faʻahinga ʻiate kitautolu ʻoku. You may look at yourself ʻOkú ke sio fakasiʻisiʻi pē koe ia kiate koe. As a low person, a person ʻA ia ʻokú ke pehē ko ia ko e tokotaha māʻulalo au, ʻikai ke maʻu au ha meʻa. But God look at you different. Ka ko e ʻOtua ʻoku vakai mai kiate koe ʻoku makehe. He can see the potential that He has placed in you. ʻOku ne vakai mai ia ki he malava ko ia ʻoku ne hanga ʻo tuku ʻiate koe. God has given you talents and gifts. ʻOku tuku ʻe he ʻOtua ʻa e talēniti pea mo e meʻaʻofa ʻiate koe. That you can grow up and be somebody. Pea ke tupu hake, pea ke hoko leva ko e tokotaha. Praise the Lord. Amen. Amen. And it's not too late either. Pea ʻoku ʻikai ke fuʻu tōmui. Well, I'm too old. No, it's not too late. ʻOku ʻikai ke tōmui. Hallelujah. Amen. You can be the greatest grandma ever, or be the greatest grandpa ever. Hallelujah. Ke ke hoko koe ko e. Praise the Lord. Yeah. Ko e nena fakaʻofoʻofa taha ia mo e. Nothing wrong with being the greatest grandpa and grandma, isn't it? Mo e papa fakaʻofoʻofa taha ia ʻi māmani ko eni. Praise the Lord. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. This week I was just doing a letter for someone. ʻI he uike ko eni ʻoku ou faʻu ha tohi ki ha tokotaha. And I realized as I was writing this letter for this person, Pea u fakatokangaʻi ʻi he taimi ko ē ʻoku ou hiki ai ʻa e tohi ko eni ki he tokotaha ko eni. That this person has no one in Tonga of her family to return to. Pea ko e tokotaha ko eni ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe toe ʻi Tonga ʻi hono fāmili ke foki ki ai. Her father passed away, her mother passed away. Kuo mālōlō ʻene tamai. Her brothers passed away, three brothers, the two in Tonga passed away. Pea mālōlō mo ʻene faʻē, mālōlō mo ʻene ongo tuongaʻane ʻi Tonga. And as I was writing this, Pea ʻi he lolotonga ʻeku faʻu e tohi ko eni. I realized she has no one in Tonga to return to. Pea fakatokangaʻi ʻikai ke toe ha taha ʻi Tonga ke foki ki ai. See, there's nothing wrong with being the greatest grandpa and being the greatest grandma in the world. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ʻe hala pe kovi ʻi hoʻo hoko ko e Being the greatest father, being the greatest mother. Tamai lelei taha, pea mo e faʻē lelei taha, mo e kui lelei taha. You don't have to achieve such great things. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke ke maʻu ʻe koe ha ngaahi. That the whole world knows about you. You don't have to be an Elon Musk. Meʻa, ha ngaahi fakaʻilonga ako, ha ngaahi meʻa lelei lahi ke ʻiloʻi koe ʻe māmani. Up there and then putting satellites all over the world. Pea ke hoko koe ko e star, pea ke fakaʻilongaʻi koe ia ʻi māmani kotoa. To someone that has no one to return to. Ki ha tokotaha ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fāmili ke toe ke foki ki ai ʻi Tonga. Being the greatest father, if you ever, like being the father that is alive to return to, it is more than gold. Pea ki he tamai, ke ne moʻui, ke ne foki ki ai ʻoku mahulu hake ia ʻi he koula. You don't realize that. ʻIkai ke fakatokangaʻi. How much you have until you lost. ʻA hono mahuʻinga ko ē ʻoku ke maʻu ka ʻoua leva kuo mole e koloa ko ia. Hallelujah. Praise the Lord. See, the potential in us is so great. Ko e malava ko ia ʻiate kitautolu ʻoku fakaʻofoʻofa pea ʻoku lahi ʻaupito ia. I was jokingly saying to my grandchildren, Ko e faʻa fakaoli ʻaki e fakakata ki he fanga mokopuna. We were at home at one time, and also Caroline was there. ʻI ʻapi pea taimi ʻe taha naʻe ʻi ai pea mo Kalolaine. And I was just joking, saying I was born with a silver spoon in my mouth. Pea u fakakata ʻaki naʻe fanauʻi au ia pea mo e sēpuni siliva. And they were laughing. Pea naʻa nau kata mai. Maybe they're laughing because they know it's not true. And Nettie says, "Oh, I thought you grew up in Tonga with no shoes, and you" Pea pehē mai ʻa Nettie, "Oh, naʻa ku pehē naʻa ke tupu hake pē ʻi Tonga naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻo sū." Oh, well, it's true, yes, I grew up ʻIo, ko e moʻoni naʻa ku tupu hake in a very poor family back in Tonga. ʻI ha fāmili masiva ʻi Tonga. Hallelujah. But I was just joking. ʻA ia ko e fakaoli pē eni, ko e fakakata pē. But here's the thing, I may not born with a silver spoon in my mouth. Ka ko hono moʻoni, naʻe ʻikai ke u tupu hake au pe te fanauʻi au pea mo e sēpuni siliva ʻi hoku ngutu. But I was born with the potential to create Amen. a silver spoon, Amen. which I can put in my mouth. Yes. Ka naʻe fanauʻi au, Hallelujah. pea mo e malava ke ngāueʻi, Praise the Lord. ke maʻu ʻa e sēpuni siliva. So, I was not born with a house. Naʻe fanauʻi au ia pea mo e fale. But I was born with the potential to build me a house. Ka naʻe fanauʻi au ia pea mo e malava ke u langa ha fale. Hallelujah. Amen. Do you understand what I'm talking about Yes. here? Amen. Praise the Lord. Amen. So don't ever discount yourself. ʻOua te ke siolalo kiate koe. See the way God see these two twins. Mou vakai mai ki he founga ʻe vakai mai ʻOtua ki he ongo māhanga ko eni. He said, Naʻa ne pehē, "Two nations are in your womb." ʻOku ʻi ai ʻa e puleʻanga ʻe ua ʻi ho manava. He didn't just say, "Oh, well, you have twin. You just have a twin boy." So they're fighting against each other. So don't worry about it. ʻA ia naʻa ne pehē, naʻe totonu pē ke ne pehē, ʻoku ʻi ai pē ongo māhanga ʻoku na But he says, "Two nations Ka naʻa ne pehē, ʻoku ʻi ai ʻa e puleʻanga ʻe ua ʻi ho manava. Two people are in your womb. Ko e ongo kakai faʻahinga ʻe toko ua ʻi ho manava. Hallelujah. One is stronger and the other is not. Ko e tokotaha ʻe mālohi ʻi he tokotaha. And then the other will serve the other one. Pea ko e tokotaha te ne tauhi ki he tokotaha. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Yes. So he's talking about the potential that these twins are going to become. ʻA ia, ʻoku ne talanoa fekauʻaki pea mo e malava ko ia ʻe maʻu ʻe he ongo māhanga ko eni pea te na hoko. Praise the Lord. Ke mo e malava ko ia. Verse 24. Veesi 24. And when her days to be delivered were fulfilled, behold, there were twins in her womb. Veesi 24, pea ʻi heʻene kakato hono ngaahi ʻaho ke fāʻeleʻi, pea vakai, naʻe ʻi ai ʻa e māhanga ʻi hono manava. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Now we will begin to see our children differently than we ever seen them before. Ko ia ʻi he taimi ni ʻoku kamata leva ke mou sio, vakai ke mou sio ki homou fānau ʻoku makehe ia, ʻo hangē ko hoʻomou anga maheni ʻoku mou sio ki ai kimuʻa. Now you can see them. He's a mechanic. Praise the Lord. ʻIo, mou sio ki ai pea ke pehē atu leva ko e tokotaha ʻenisinia ia. This boy here is a doctor. Hallelujah. Ko e tamasiʻi ko eni ʻe hoko ia ko e toketā. This one is going to be a lawyer. Ko e tokotaha ko eni ʻe hoko ia ko e loea. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Yes, amen. You understand what I'm talking about? Mou mahino e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Even parents would know the potential of their children. Pea pehē ki he tokotaha, pea ʻoku ne ʻiloʻi ʻe ia e malava ko ia ʻi heʻene fānau. Kids may not know it, but parents know. Ki he fānau ʻikai ke nau ʻiloʻi kinautolu, ka ko e mātuʻa te nau ʻilo ʻe nautolu ia. How lazy they are. ʻA ʻenau fakapikopiko ko ia ʻa e fānau. The parents can tell, okay, this one is a lazy one. Ko e fānau. This one is not lazy. ʻA ko e mātuʻa te nau pehē mai, ko e tokotaha fakapikopiko. Because you can tell, when they are off their bed, they are those that, you know, make their beds before they go, you know. Te ke lava pē ʻo ʻiloʻi ia, taimi ko ia te nau toki ngaohi ʻenau mohenga, fakamaau ʻenau mohenga pea nau ʻalu ki he ako. I can tell it, you know. Malava pē ke u. Even my grandkids, when they come to my place, when we come to stay with us, Hangē ko e fanga mokopuna ki homau ʻapi. There are those that wake up and just run out there. Ko e faʻahinga nau ʻā pē nautolu, lele takai, nau ʻalu atu ki. And then Nettie would wake up, the younger one, just like her grandma. Pea ko Nettie eni ʻoku ne hanga ʻo fafangu e And then she'll make the bed. Hangē tofu pē ko ʻene kui, fakamatala ngaahi meʻa ko ē, ngaohi, fakamaau e mohenga. Before, you know. Fakamāʻopoʻopo e fale. And then the others, I won't mention any name. Pea ko e faʻahinga ʻiate kinautolu heʻikai te u hanga ʻo ʻoatu honau hingoa. Just wake up and straight to the kitchen. Ko ʻenau ʻā pē ko ia ʻo hangatonu ki peito. Straight to turn the TV on. Pea ko ʻenau hangatonu ke fakamoʻui e TV. Or go on YouTube and sing along with the YouTube videos. YouTube pea nau hiva ai pē kinautolu ia. How many of you know what I'm talking about? Toko fiha heni ʻiate kimoutolu ʻoku ʻilo e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai? Yeah. So you can't fool your parents. Heʻikai te ke hanga koe ʻo kākaaʻi hoʻo mātuʻa. Yeah. Hey, Peter, you can't fool Noah. ʻE ko Pita, heʻikai te ke hanga ʻo kākaaʻi ʻa Noa. Yeah. Yeah, I think Noah knows Caitlin, what she's like. She wants it. ʻIlo lelei pē ʻe Noa ia ʻa Caitlin ʻene kiʻi laka ki hē mo e laka ki hē. Praise the Lord. Amen. Amen. But the thing is that we encourage our kids. Ka ko eni e meʻa, fiemaʻu ke tau fakalotolahiʻi ʻetau fānau. In the ways of the Lord. ʻI he hala ko ia ʻo e ʻOtua. Hallelujah. And if they follow that, they will have a brighter future. Amen. Pea kapau te nau muimui ai, te nau maʻu leva e kahaʻu lelei. Hallelujah. Amen. Amen. And he is the nature of these two boys when they were born. Pea ko eni ʻa e natula, pe ko e ʻulungaanga ʻo e ongo kiʻi tamasiʻi ko eni. Okay, verse 25. Taimi naʻe fanauʻi ai kinaua. And the first came up red all over like an hairy garment, and they called his name Esau. Veesi 25. Pea fāʻele ʻa e ʻuluaki kuo kulokula kotoa pē, ʻo hangē ha kofu fulufulu, pea ne nau ui hono hingoa ko ʻĪsoa. And this boy was a hairy boy. Ko e kiʻi tamasiʻi ko eni ko e kiʻi tamasiʻi fulufulua. When he was born. Taimi naʻe fanauʻi ai ia. A red hair, hairy boy, right? ʻA ia ko e kiʻi tamasiʻi eni ia kuo fulufulu kulokula. That's why they named him Esau. Ko e ʻuhinga ʻoku nau ui ai ia ko ʻĪsoa. His name means red. Ko hono ʻuhinga ko e kulokula. Verse 26. Veesi 26. And after that came his brother out, and his hand took hold on Esau's heel, and his name was called Jacob. Pea toki fāʻeleʻi hono tehina, pea naʻe puke ʻe hono nima ʻa e muivaʻe ʻo ʻĪsoa, pea naʻe ui hono hingoa ko Sēkope. They call him Jacob. Naʻa nau ui ia ko Sēkope. Because he was grabbing his brother's heel. Koeʻuhi he naʻa ne puke ʻe ia ʻa e muivaʻe ko ia hono tokoua. When his brother was coming out of her mother's womb, he was holding on to his heel. Taimi ko ē naʻe fanauʻi mai ai hono tokoua, naʻe ala atu hono nima ʻona ia ʻo puke ʻa e muivaʻe ko ia hono tokoua. And they named him Jacob. Pea naʻa nau fakahingoa ia ko Sēkope. Because he is the one who grabbed the heel of his brother. He ko ia e tokotaha ʻoku ne puke ʻa e muivaʻe hono tokoua. And they call him Jacob. Pea naʻa nau fakahingoa ia ko Sēkope. Meaning, a very cunning man. Supplanter. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko e tangata, pe ko e ʻuhinga ko e tokotaha kākā. Yeah. And that was his name. ʻA ia ko hono ʻuhinga hono hingoa. Because he grabbed his brother's heel when they were born. He naʻa ne puke ʻe ia ʻa e muivaʻe hono tokoua ʻi he taimi naʻe fanauʻi mai hono tokoua. He will be one that goes after his brother. ʻA ia ko e tokotaha ia te ne tulimui ʻi hono tokoua. And that's why God says, Pea ko e ʻuhinga naʻe pehē ʻe he ʻOtua. The younger Ko e siʻisiʻi. will be the boss. ʻE hoko ia ko e pule. The elder will serve the younger. Pea ko e lahi ʻe tauhi ia ki he siʻisiʻi. Because God knows He kuo ʻafioʻi ʻe he ʻOtua. that the youngest boy, Ko e kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi. he's gonna go after the elders and he's gonna be ruler over him. ʻA ia ko ia ʻe tulimui ʻi hono tokoua lahi pea ʻe hoko ia ko e pule kiate ia. And the boys grew, and Esau was a cunning hunter, a man of the field, and Jacob was a plain man dwelling in tents. Pea tupu ʻa e ongo tama, pea naʻe poto ʻa ʻĪsoa ʻi he tuli manu. Ko e tangata taka ʻuta, ka ko e tangata angamalu ia ʻa Sēkope. Pea naʻe nofo ia ʻi he ngaahi fale fehikitaki. And Isaac loved Esau. Pea ʻofa ʻa ʻAisake kia ʻĪsoa. And there's a reason why he loved him. Ko hono ʻuhinga ia naʻe ʻofa ai ʻia ʻĪsoa. There is a reason why he loved him. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻuhinga naʻe ʻofa ai ʻa ʻĪsoa. The Bible tells us. ʻA ia ʻoku tala mai ʻe he folofola. Because he did eat of his venison. Koeʻuhi he naʻa ne kai ʻe ia ia pea mei heʻene, Verse 28. Naʻa ne kai ʻene kakanoʻi manu. Let's read it again. And Isaac loved Esau because he did eat of his venison. Pea ʻofa ʻa ʻAisake kia ʻĪsoa, he naʻa ne kai ʻa ʻene kakanoʻi manu. Hallelujah. It's a funny way to love your children. Taha eni ha founga fakaoli ke ke ʻofa ʻaki ki hoʻo fānau. Just because they give you food to eat and Koeʻuhi he ʻoku foaki atu ʻe ia e meʻatokoni ke ke kai mei ai. The rest it says, but Rebekah loved Jacob. Ka naʻe ʻofa ʻa Lepeka kia Sēkope. Now, why did Rebekah love Jacob? Ko e hā naʻe ʻofa ai ʻa Lepeka ia ʻia Sēkope? Because he was the one who get the news from God. He ko ia e tokotaha naʻa ne ʻomi pea naʻa ne maʻu ʻa e ongoongo pea mei he ʻOtua. Taweli. Can you get another mic? Thank you, Taweli. What did Rebekah What did Rebekah get from the Lord? The news from God? Ko e hā ʻa e ongoongo naʻe maʻu ʻe Lepeka pea mei he ʻOtua? God told her that the elder will serve the younger. Naʻe fakahā ʻe he ʻOtua kiate ia, ko e lahi te ne tauhi ki he siʻisiʻi. She got the latest news of what will happen in the future. ʻA ia, naʻa ne maʻu ʻe ia From God. ʻa e ongoongo fakamuimui taha, ʻa e meʻa ko ia ʻe hoko ʻi he kahaʻu. ʻA ia naʻa ne maʻu pea mei he ʻOtua. Hallelujah. ʻĒmeni. And she then chose to love Jacob because of what she knew from God. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa ne fili ai ke ʻofa kia Sēkope, koeʻuhi ko e ongoongo naʻa ne maʻu pea mei he ʻOtua. And for a good reason. ʻAki pē ʻa e ʻuhinga lelei. She was barren. ʻA ia naʻa ne paʻa. No children. Naʻe ʻikai pē ke ʻi ai haʻane fānau. She tried with Isaac many, many times, no children. ʻA ia naʻa na feinga ʻi he ngaahi taimi lahi ka naʻe ʻikai pē ke ʻi ai haʻane fānau. And when Isaac called on the Lord, Pea ko e taimi naʻe ui ai ʻa ʻAisake ki he because of her wife, of his wife, ʻOtua koeʻuhi ko hono uaifi. God granted to her Naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakahoko kiate ia to have children. ke ne maʻu ha fānau. You understand that? Mou mahinoʻi ia. And because he gave her two boys, Pea koeʻuhi naʻa ne foaki kiate ia and God told her what would happen. Tamasiʻi ʻe ua, pea naʻa ne tala kiate ia ʻa e meʻa ko ia ʻe hoko. Yeah. Hallelujah. Yes. Amen. And that's why she was taken the side of God. God's side, sorry. She was taken God's side. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa ne puke maʻu ai ki he tafaʻaki ko ia ʻo e ʻOtua. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. I understand why one loved the other. Now, Isaac loved Esau because it is natural to the father to have his eldest to be the successor of the family. Naʻe ʻofa ʻa ʻAisake ia ʻia ʻĪsoa, he ko hono anga maheni pea ko hono moʻoni, ko e foha, ko e tamai ʻoku ne fiemaʻu maʻu pē hono foha lahi ke ne lava meʻa pea ke ne fai ha meʻa lahi mo ha ngāue ʻoku lelei. Hallelujah. Amen. He will be the next leader of the family. Ko ia ʻa e tokotaha taki te ne hoko mo hono tataki e fāmili. And it's just natural. Pea fakanatula pē ia. Hallelujah. Amen. This is why I said to you that Isaac's faith Ko e ʻuhinga e tala atu kiate koe, ko e tui ʻa ʻAisake. Give us the lessons ʻA ia ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu ʻa e lēsoni. That his faith overcame the will of the flesh. ʻA ʻene tui ʻoku ne ikunaʻi ʻa e loto ko ia ʻo e kakano. The will of the flesh is his will. ʻA ia ko e loto ko ia ʻo e kakano ko hono loto ia. To give the blessing to the eldest. Ke ne foaki e tāpuaki ki he lahi taha, ki he tokotaha lahi. But by faith, Ka ʻi heʻene tui, he gave it to the one that God said he will get it. The youngest. Naʻa ne foaki ia ki he tokotaha ko ia naʻe lea e ʻOtua te ne maʻu ia, ʻa ia ko e siʻisiʻi taha. Now, do you understand that? Mou mahinoʻi. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. But then you say, well, how Jacob was blessed, it was because he cheated his father. Ka te ke fehuʻi mai ʻo pehē mai, anga fēfē hono tāpuakiʻi ʻa Sēkope koeʻuhi naʻa ne kākaaʻi ʻene tamai? Well, we have to understand the things that happened before that. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ke tau mahinoʻi ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko kimuʻa. Because when Esau came and found out from Isaac that Isaac already blessed Jacob with the blessing that he's supposed to give to him, He ko e taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa ʻĪsoa pea ne ʻiloʻi ʻe ia kuo ʻosi tāpuakiʻi ʻe ʻAisake ia ʻa Sēkope, ʻa e tāpuaki naʻe totonu ke tāpuakiʻi ʻaki ia. He said to his father, Pea ne pehē ki heʻene tamai. Chapter 27 and verse 35. ʻA ia ʻoku ʻasi he vahe 27 Sēnesi. Let's read from verse 34 so you can. Kamata lau mei he veesi 34. And when Esau heard the words of his father, he cried with a great and exceeding bitter cry and said unto his father, "Bless me, even me also, O my father." Pea kuo fanongo ʻa ʻĪsoa ki he ngaahi lea ʻa ʻene tamai, pea tangi ia ʻi he leʻo lahi mo fakamamahi, ʻo ne pehē ki heʻene tamai, Ke ke tāpuaki au, ʻio, ko au foki ʻa ʻeku tamai. The story tells us Tala mai he talanoa that Jacob wanted to get the blessing, the double portion of the blessing. Naʻe fiemaʻu ʻe Sēkope ia ʻa e tāpuaki lōua. And his mother helped him Ka naʻe tokoniʻi ia ʻe heʻene faʻē to get that blessing. ke ne maʻu ʻa e tāpuaki ko ia. Now, the mother heard that Isaac said to Esau, "I want some meat. Go out and hunt and bring me and cook some meat, some deer meat or venison, and give it to me." Naʻe fanongo ʻa e faʻē ia naʻe talaange ʻe ʻAisake kia ʻĪsoa ke ʻalu ʻo tuli manu, pea maʻu ko ē ʻa e manu ko ia, mo e manu ko ia, pea ne ʻomi ʻo kuki ʻaki ʻa e kakano ʻi manu ko ia haʻane meʻatokoni. She came to Jacob and said, Pea ne haʻu leva kia Sēkope. When Esau left, Taimi ko ē naʻe ʻalu ai ʻa ʻĪsoa ʻo fai ʻene tuli manu he vao. She said, "Quick, go and get two goats. Pea ne pehē kia Sēkope, kill them. Fakatoʻotoʻo, ʻalu ʻo fai kosi ʻe ua, tāmateʻi. Bring it, give it to Daddy." Pea ke hanga ʻo ngaohi ʻa e meʻatokoni mei ai, ʻomi ia ki he tangataʻeiki. So Jacob went out, killed, Pea ʻalu atu ʻa Sēkope, tāmateʻi mo e manu, fai e meʻatokoni, pea ne ʻomi ʻa e meʻatokoni ki he tangataʻeiki. Before he brought it to Daddy, Kimuʻa ke ne ʻave ki he tangataʻeiki, the mother says, "Wait, pehē ʻe he faʻē, tatali. I'm gonna put Esau's clothes on you." Tatali ke u hanga ʻo ʻoatu ʻa e vala ko ia ʻo ʻĪsoa ke ke tui. Put it on. Pea ke tui ʻa e kofu ʻo ʻĪsoa. And she put wool on his arm. Pea ne hanga leva ʻo fakatui ʻa e fulufuluʻi. Because Esau was a hairy, very hairy person. He ko ʻĪsoa ko e tangata fulufulua ʻaupito ia. And this time, Isaac's eyesight was very dim. He can't see clearly. Pea ko e taimi ko eni kamata ke ne nefu e sio ia ʻa ʻAisake, ʻikai ke lava sio lelei. So Jacob came in. Pea hū mai ʻa Sēkope. With the food. Pea mo e meʻatokoni. Isaac says, "Who's this?" Pehē ʻe ʻAisake, ko hai eni? He said, "Oh, it's me, your eldest son, your firstborn." Pea ne pehē atu, ko au, ko ho foha lahi, ko e ʻuluaki foha. "Is it you, Esau?" Ko koe ia ʻĪsoa? "Yeah, it's me, Daddy." ʻIo, ko au ia tamai. "I brought you some food." ʻOku ou haʻu pea mo e meʻatokoni. Some of the meat. Pea mo e kanoʻi manu ko eni. And Isaac says, "Boy, that's pretty fast." Pea pehē ʻe ʻAisake, fuʻu ʻamu ʻa tama. Huh? The fast hunting, he just went out and got the deer and Kuo vave taha ʻo ʻalu ʻo tuli manu, maʻu e tia pea And he says, "Well, the Lord helped me to get it." ʻE tokoni mai ʻa e ʻOtua ke vave ʻeku maʻu ʻa e tia. But it was the mum. Ka ko e faʻē ia, ʻikai ko e ʻOtua. So, okay, come closer, come closer. ʻIo, pea ke ʻunuʻunu ke ofi mai. And then he touched his arm. Pea ne ala atu ki hono lima. Very hairy. ʻOku fulufulu ʻaupito. And then he smelled. Pea ne namunamu, ʻio. He says, Pea ne pehē, "You smell like Esau. Okay. You feel like Esau. But the voice is Jacob's voice." ʻOku ou namuʻi ko ʻĪsoa, pea ʻoku ou fāfā atu ʻoku ou ongoʻi ko ʻĪsoa, ka ko ho leʻo ko Sēkope. Yeah, that's what the father said. ʻA ia ko e lea eni ʻa e tamai. He should have gone with his instinct, isn't it? He should have gone with his guts and then say, "It must be Jacob." He says, "You smell like Esau. You feel like Esau," because he's very hairy, because he touched him, but there was a wound, you know, his mom put it on there, on his arm. ʻA ia, And then he says, "But the voice is Jacob's voice." ʻA ia ko e lea eni ko ē ʻa e tamai. Ke namunamu hangē ko ʻAisake, pea ko e vala, ta fāfā atu ko ʻAisake, ka ko ʻĪsoa, ka ko ho leʻo ko Sēkope. Let me give you an advice. Tuku ke ʻoatu ʻa e faleʻi ko eni. Always goes with the voice. Feinga maʻu pē ke mou ʻalu maʻu pē, fanongo ke ʻiloʻi ko e leʻo pē ia. You know, it's funny, but this is real. ʻOku fakaoli ka ko e meʻa moʻoni. You go into the market full of people. Ke ʻalu atu ki he māketi tokolahi e kakai. And then you hear someone laugh. Pea ke fanongo ki ha foʻi kaka. And I bet with you that, you know, if you know that voice, Kapau ke ʻiloʻi ʻa e leʻo ko ia. And you know that voice, you say, "Oh, that must be Maʻata laughing there." Pea te ke pehē, "Oh, mahalo pē ko Maʻata ʻoku kaka mai ko ē." Even before you see who it was, the voice can tell you. Kimuʻa ke ke sio ko hai e tokotaha ko ia, ko e leʻo, ʻoku ke ʻosi tala pē ko ia. You know, there was this pastor who told me and Nettie that they went to Tonga. Faifekau naʻa nau ʻalu ki Tonga. Not long ago. ʻIkai ke fuoloa. Probably last month or so. And they were in a motel. Pea naʻa nau ʻi ha mōtele. And they heard someone laughing and talking very loud. Ki ha tokotaha ʻoku kaka leʻo lahi mo e talanoa. And they knew it was Melolini's brother. Pea naʻa nau ʻilo ko e tuongaʻane ʻo Melolini. And Melolini's brother. Ko siʻi tuongaʻane ʻoku kaka. And they say, "I know that's Mokalekale there." Ko e ʻilo pē ko Mokalekale. And then as they came up, yes, it was. ʻI he taimi naʻa nau hū mai ai, ʻio ko Mokalekale ia. And he says, "What are you doing over here?" Pea ne pehē atu, "Ko e hā hoʻo meʻa ʻoku fai hena?" "Oh, I stay over here in this motel. We all stay together." ʻOku ou nofo heni he mōtele ko eni, mau nofo. You can spot someone far away just by the voice. Ke te ke lava pē ʻo ʻilo ha taha ʻi ha feituʻu mamaʻo ʻaki pē hono leʻo. Hallelujah. Amen. So if they may smell like someone else, feel like someone else, but the voice, you know. Mahalo pē ʻe Go with the voice. Fiemaʻu ke ke ʻalu pē mo e leʻo. Hallelujah. Ke ke ʻiloʻi ʻa e leʻo. Praise the Lord. Amen. You know, even in court now, you know, they can have a voice ID. Pea pehē foki fakamaauʻanga ʻi he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa e ID ʻaki ʻa e leʻo. If they've never seen you or anything like that, but your voice can be an evidence because they can have voice ID. You can talk and then they put the recording and then they match it, it's you. Kapau te ke lea, pea nau hanga ʻo hiki, pea nau hanga ʻo ʻomai ʻo Just like a fingerprint. ʻIloʻi ʻa e leʻo ko koe leva ia. They do that in court. Hangē tofu pē ko e fakaʻilonga nima. They can catch you if you think, well, you know, they ʻA ia fakahoko e ngāue ko eni. Just record my voice and they didn't see my face. And, well, they can catch you. Fakamaauʻanga. If it was you, you know. Pea ʻe hiki ho leʻo, pea nau ʻave ʻo fakatatau ʻo ʻiloʻi, pea te nau ʻiloʻi leva ko koe. Now, here's what he said. Pea ko eni ʻa ʻene lea. When he complained about he got the double portion of the blessing, Esau complained to his father. Taimi naʻe lāunga ai ʻa ʻĪsoa ki heʻene tamai, naʻe ʻikai te ne maʻu ʻa e tāpuaki lōua. Verse 35. Veesi 35. Isaac said, "Thy brother came with certainty and have taken away thy blessing." Pea pehē ʻe ʻAisake, naʻe haʻu ʻa ho tehina ʻi he kākā, pea kuo ne faʻao ʻo ʻave ho tāpuaki. And Esau said to his father, Pea pehē ʻe ʻĪsoa ki heʻene tamai, "Is it not he rightly named Jacob?" ʻIkai kuo totonu ʻa e fakahingoa ia ko Sēkope? See, names are important, right? ʻA ia ko e hingoa ʻoku mahuʻinga. Because names can tell a characteristic of a person. He ko e hingoa ʻoku ne hanga ʻo tala pe ʻoku ne fakahā ʻa e ʻulungaanga ʻo e That's why he was named Jacob. Ko e ʻuhinga ia naʻe fakahingoa ai ko Sēkope. And his brother says, "That's the reason why he was named Jacob." Pea pehē ʻe hono tokoua, ko e ʻuhinga ia naʻe fakahingoa ai ia ko Sēkope. "For he has supplanted me these two times." He kuo tuʻo ua ʻene muʻaki ʻia au. Twice. Tuʻo ua. Yeah, twice he did that. Tuʻo ua ʻene fai e meʻa ko ia. First, ʻUluaki, he took away my birthright. ʻA ia naʻa ne toʻo ʻe ia hoku tuʻunga tāpuaki. Second, Pea ko hono ua, now he's taken away my blessing. ʻoku ne toe faʻao ʻe ia hoku tāpuaki ko eni. What is he talking about, taking away my birthright? Ko e hā hono ʻuhinga ʻa ʻene talanoa ko ia ʻo ʻene hanga ʻo toʻo ʻa hono tuʻunga ko ia? Well, as I explained before, birthright means that he got the double portion of the blessing of their father. ʻA ia ko e hangē ko ʻeku lea kimuʻa, ko hono totonu ʻoku ne maʻu ʻe ia e tāpuaki lōua ko ia ʻo e tamai, ʻa e foha lahi. But how did he get it? Naʻe anga fēfē ʻene maʻu ia? From Esau. Pea meia ʻĪsoa. Well, one day Esau went out there hunting. ʻAho ʻe taha, ʻalu atu ʻa ʻĪsoa ia ʻo tuli manu. He didn't catch any. ʻIkai te ne maʻu ʻe ia. He came back, he was very tired. Ka ne foki mai kuo ne ongosia. And he was very hungry. Pea naʻa ne fuʻu fiekaia ʻaupito. And lo and behold, Jacob just happened to be on the way where he would come back home. Pea ko hono moʻoni ko Sēkope eni naʻe haʻu ia ʻi he fononga mai ko eni ʻa ʻĪsoa ki hono ʻapi. He was not there by chance. ʻA ia naʻa ne ʻi ai ʻe ia. He planned to be there. ʻA ia naʻa ne palani pē ʻe ia ke ne ʻi ai ʻi he taimi ko ia. Waiting for his brother to come home. Tatali pē ki hono tokoua ke foki ki ʻapi. Very, very hungry. Haʻu mo e fiekaia lahi ʻaupito. And he was there cooking. Pea ko eni ia ʻa e tokotaha ko eni fai ʻene kuki ʻa eni. And his brother came and said, Pea haʻu hono tokoua ʻo ne pehē, "Please, Jacob, give me some food. Fakamolemole Sēkope, ʻomai muʻa haʻo kiʻi meʻatokoni. I'm so hungry. Kuo u fuʻu fiekaia ʻaupito. I'm going to die if I don't eat." Te u mate kapau he ʻikai te u kai. And Jacob says, "Well, yeah, I'll give it to you for a price." Pea pehē ʻe Sēkope, ʻIo, te u ʻoatu kiate koe. Okay, how much? Pea ne pehē, ʻIo, ʻoku fiha? Well, I want your birthright. ʻIo, ʻoku ou fiemaʻu ʻe au ho tāpuaki, ko e foha lahi. Yeah, well, okay. I'll give it to you. As long as you give me some food now, and I'll eat. Te u ʻoatu pē maʻau, kae ʻoua leva pē ke ʻomai ha meʻatokoni pea ma ke u kai. You know, so many of us, Ko e faʻahinga ʻiate kitautolu, we just sell our birthright tau hanga ʻo fakatau atu hotau tuʻunga ko ia to satisfy this. Ko e lahi, ke fakafiemālie pē hotau foʻi monga. The Bible says, if you are a big eater, Kapau ko ha tokotaha faʻa kai koe, put a knife to you. ʻOmai ha hele ʻo kiʻi fakaʻilongaʻi. It just means, don't go out there and put a knife onto your neck. ʻIkai ʻuhinga ia ke ʻalu ʻo ʻomai ha hele. The Bible is literal and also it's not the literal, all right? ʻA ia ʻoku ʻikai ko e meʻa totonu ia ʻoku This part is not literal, all right? You know, like Jesus says, if one eye offend the other, take the other eye off. Hangē ko e lea ʻa Sīsū, kapau ʻoku faingaki koe ho mata ʻe taha. It doesn't mean you go and do that literally. ʻIkai ke ʻuhinga ke ke ʻalu koe ʻo mātuʻaki fakamātoato hono toʻo ho foʻi mata ko ia. So the Bible is two-edged sword. ʻA ia ko e folofola ʻoku One edge is literal and the other one is not spiritual. ʻA ia ko e mata ʻe taha fakalaumālie, pea ko e mata ʻe taha So you have to discern that. So as you grow and mature, you can be able to tell what is literal and what is spiritual. Okay? Taimi ko ē te ke tupu mo matuʻotuʻa pea malava leva ke ke ʻilo Otherwise, our church ʻa hono ʻuhinga ko e fakatoumata. One-eyed people in our church. Naʻa ʻoua naʻa ke Welcome as a cyclops. Ko ʻetau siasi naʻa nau haʻu nautolu mo e mata taha mai pē kinautolu ia ki he lotu. And some probably no eyes at all. Pea ko e kakai ʻe niʻihi mahalo pē kuo toʻo loua ʻenau foʻi mata. Took the other one the last week and then they Toʻo e mata taha he kuo ʻosi, toʻo e mata taha he uike hoko mai pea ke siʻi ʻalu. And if your other hand offends you, cut it off, you know. Kapau ʻoku fakahīnaʻi koe ʻi ho nima ʻe taha, tuʻusi mo ia ʻo So please, please, remember that the Bible is two edges, Kātaki ko e folofola, literal and spiritual. So you discern which one is literal, which one is spiritual, okay? Ko e mata ʻe taha ki he fakalaumālie, ko e mata ʻe taha ki he fakamatelie. Hallelujah. It's kind of like that woman who always flip her Bible because whichever verse I put my finger there, that's the one that is telling me the truth. Hangē ko e fefine ʻoku ne hanga pē huke maʻu pē ʻene folofola, ko e taimi pē ʻe tuʻu hono tuku ki he folofola ko ia. So she flip, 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 and put the finger in there. Taimi pē ʻoku ne huke, huke pē ia, tuku. So look at the verse, it says, "Go hanging himself." That's talking about Judas when, you know, he went and hanged himself. Naʻa ne ʻalu ʻo tautau ia. Nah. ʻIkai te u ʻalu au. She says, "I'm gonna do it again." Flip, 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 flip. Pea ne toe ʻalu. Bang! This is the verse. Folofola pea te taʻofi fotu e nima. And Jesus says, Pehē ʻe Sīsū, "Go and do likewise." Ke ke ʻalu. But that's talking about something else. Ke ke ʻalu ʻo fai pehē, ka ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, talanoa kehe ʻa Sīsū ki he meʻa kehe. It's then going to do good things to other people. ʻA ia ko e ʻuhinga ke ʻalu ʻo fai lelei ki he niʻihi kehe. So please, Ko ia ai kāinga lotu. Also read your Bible, right? Find out the context. ʻAlu ʻo kumi fakalelei ki he veesi folofola. Otherwise, you be one of them, like the old lady, eh? Ua he, ʻoua naʻa ke hangē ko e fefine ko eni. ʻE huke pē folofola, tuʻu e nima. So Esau sold his birthright. Ko ia naʻe fakatau leva ʻe ʻĪsoa ia hono tuʻunga ko ia ko e foha lahi. He was named Jacob because he's a very cunning man. Naʻe fakahingoa ia ko Sēkope ko e tangata kākā. And that's what he did. Pea ko e meʻa ia leva ia naʻa ne fai. Here's the thing that I believe. You don't need to help God to get you the blessing that He promised He'll give you. ʻOku ʻikai fiemaʻu ia ke ke tokoni ki he ʻOtua ke ne ʻoatu e tāpuaki ko ia ʻe fiemaʻu ke ʻoatu kiate koe. Isaac's wife Ko e uaifi ʻo ʻAisake was no different to Abraham's wife. ʻIkai ke kehekehe ia pea mo e uaifi ko ia ʻo ʻEpalahame. Abraham's wife tried to help Abraham to get God's blessing. Ko e uaifi ʻo ʻEpalahame naʻe feinga ke tokoni kia ʻEpalahame ke ne maʻu ʻa e tāpuaki ko ia ʻa e ʻOtua. And as a result, they got Ishmael. Pea ko e ola leva ē naʻe maʻu ʻa ʻIsimeʻeli. Now, Rebekah wanted to help God. Ko e taimi ni leva eni ko Lepeka naʻe fiemaʻu ia ke tokoni ki he ʻOtua ke fakakakato ʻa hono. And as a result of that, Pea ko e ola ko ia. The brothers were fighting against each other. Pea ko e ongo taʻokete, pea ko e ongo foha ko eni naʻa nau fetauʻaki kinaua. Go to verse 41 and see. Tau vakai ki he veesi 41. And Esau hated Jacob because of the blessing wherewith his father blessed him. And Esau said in his heart, "The day of mourning for my father are at hand, then will I slay my brother Jacob." Veesi 41. Pea naʻe fehiʻa ʻa ʻĪsoa kia Sēkope, koeʻuhi ko e tāpuaki naʻe tāpuaki ʻaki ia ʻe heʻene tamai. Pea pehē ʻe ʻĪsoa ʻi hono loto, Ko eni, kuo ofi ʻa e ngaahi ʻaho ke tengihia ʻa ʻeku tamai, pea te u toki tāmateʻi hoku tehina ko Sēkope. And these words of Esau, her eldest son, were told to Rebekah. And she sent and called Jacob, her younger son, and said unto him, Behold, thy brother Esau is touching thee. doth comfort himself, purposing to kill thee. Pea naʻe fakahā kia Lepeka ʻa e ngaahi lea ʻa ʻene ʻuluaki tama ko ʻĪsoa, pea fekau ia ke ui ʻa ʻene tama kimui ko Sēkope, ʻo ne pehē kiate ia, Vakai, ko ho taʻokete ko ʻĪsoa, ʻoku ne fakafiemālieʻi ia, ʻi heʻene pehē ke ne tāmateʻi koe. Now therefore, my son, obey my voice and arise, flee thou to Laban, my brother, to Haran. Pea ko eni ʻeku tama, ke ke tuitala ki hoku leʻo, pea ke tuʻu ʻo hola ki hoku tuongaʻane ko Lēpani ʻi Halani. And you know what happened to Jacob? Mou ʻilo e meʻa naʻe hoko kia Sēkope. He ran away. Naʻa ne hola. He was afraid of his brother. Naʻa ne ilifia ki hono tokoua. And he paid a hefty price for the thing that he did. Pea naʻe totonu ke ne totongi ʻa e meʻa ko ē naʻa ne fai. He had to serve 7 years to get a wife from his uncle. Pea ke ne ngāue ʻi he taʻu ʻe fitu ke maʻu hono uaifi pea mei hono, And after the 7 years, he ʻosi ko ē e taʻu ʻe fitu, his uncle says, "You have to work another 7 years faʻētangata, te ke toe fiemaʻu ke ke ngāue ʻi he toe taʻu ʻe fitu to get your wife, ke maʻu foki ho uaifi. The one that you like." ʻA e tokotaha ʻoku ke saiʻia. So for 14 years he had to work. ʻI he taʻu ʻe 14, fiemaʻu ia ke ke ngāue. He paid for what he did. ʻA ia naʻa ne ngāueʻi ki he meʻa ko ē naʻa ne fai. Hallelujah. ʻĒmeni. See, when we try to help God, Taimi ʻoku tau feinga ke tokoni ki he ʻOtua, we always mess it up. ʻoku tau faʻa. Because God doesn't need our help. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu he ʻOtua ʻetau tokoni. What he promised, he will deliver. Ko ʻene palōmesi, kuo pau pē ke ne fakakakato. What he promised, he will give it. Ko ʻene palōmesi, kuo pau pē ke ne foaki. He will do it his way in his own time. Te ne fai pē ia ʻo fakakakato ʻi hono founga pea mo ʻene taimi pē ia ʻoʻona. But when we stand up and try to help him, Ko e taimi te tau tuʻu hake ai pea tau feinga ke tokoni kiate ia, to get the things that he promised us, ke maʻu ʻa e meʻa ko ē naʻa ne palōmesi mai ʻaki kiate kitautolu, we messed up a lot of things. Pea ʻoku lahi leva e maumau ia. And we end up paying for it. Pea tau iku leva ai ʻo totongi ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau fai. We're supposed to be simply believe him and have faith in him. Pea ʻoku totonu, faingofua pē ke tau tui kiate ia, pea tau falala kiate ia. Tuku ʻetau tui kiate ia. And know that he who promised ʻO ʻiloʻi ko ia naʻa ne palōmesi, will always deliver te ne fakahoko maʻu pē ʻe ia ʻene palōmesi. For it is impossible for God to lie. He ʻoku taʻemalava ki he ʻOtua ke loi. Praise the Lord. Amen. And this is why in Hebrew it says, "And Isaac blessed, by faith he blessed Jacob and Esau." Pea ko e ʻuhinga ia naʻe pehē ai ʻe he tohi Hepelū, ko e tui ʻa ʻAisake naʻa ne tāpuakiʻi ai ʻa Sēkope pea mo ʻĪsoa. Did he bless Esau? Yes, he did. Meʻa ni naʻa ne tāpuakiʻi ʻa ʻĪsoa, ʻio naʻa ne tāpuakiʻi ʻa ʻĪsoa. But he didn't get the double portion. Ka naʻe ʻikai te ne maʻu ʻe ia ʻa e tāpuaki lōua. Well, he sold his birthright Naʻa ne fakatau ʻa hono tuʻunga hoko to Jacob. kia Sēkope. It is his own fault for doing that. ʻA ia ko e ʻikai ko hono foʻui ia ʻoʻona ʻene fai e meʻa ko ia. It was his fault that he sold his birthright. ʻA ia ko hono foʻui ia ʻoʻona ke ne fakatau ʻa hono tuʻunga hoko. But Jacob shouldn't have taken advantage of that. Ka kia Sēkope naʻe ʻikai totonu ke ne toʻo ʻe ia. And wait for the Lord. Pea ke ne tatali pē ki he ʻOtua. At the right time. ʻI he taimi totonu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. But by faith, Fou ʻi he tui, Isaac blessed Jacob and Esau concerning things to come. Naʻe tāpuakiʻi ʻe ʻAisake ʻa ʻĪsoa pea mo Sēkope ʻi he ngaahi meʻa ko ia. And Isaac shows us faith. Pea fakahā ʻe ʻAisake kiate kitautolu ʻa e tui. The will of the flesh. ʻa e tui ʻi he holi ko ē. Overcoming the will of the flesh. ʻA e tui ʻoku ne ikunaʻi ʻa e loto ʻo e kakano. By blessing Jacob. ʻI hono tāpuakiʻi ko ia ʻo Sēkope. And Esau. Pea mo ʻĪsoa. Hallelujah. ʻĒmeni. Praise the Lord. ʻĒmeni. Hallelujah. Hallelujah. ʻĒmeni. ʻĒmeni. So, many things that we face in this life. Lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻi he moʻui ko eni. And sometimes we make the wrong decisions. Pea taimi ʻe taha ʻoku tau fai pe tau fakahoko ha fili hala. Because of our flesh. Koeʻuhi pē ko hotau kakano. The way we feel, the way we see things. Founga ko ē ʻetau ongo, ko e ngaahi founga ko ē ʻetau sio. And we base our decision on our five senses, what we see, what we hear, what we taste, what we touch, Pea fakatefito ia ʻi hotau ongo, ʻa e ongo ko ē ʻe nima, ʻi he meʻa ʻoku tau sio ki ai, ʻi he meʻa ʻoku tau ala ki ai, ʻi he meʻa ʻoku tau fanongo ki ai. And not based on what our faith in God is. ʻOku ʻikai ke fakatefito ia ʻi heʻetau tui ki he ʻOtua. That's why the apostle tells us we do not walk by sight, but we walk by faith. Ko e ʻuhinga ʻoku tala mai ʻe he ʻaposetolo, ke tau ʻaʻeva ʻi he tui ʻo ʻikai ʻi he māmani. Isaac's decision was to give to Esau. Ko e fili pē ia ʻa ʻAisake ke ne foaki kia ʻĪsoa. Because that is the natural thing that they have in their culture. ʻA ia he ko ʻenau natula, pe ko ʻenau tōʻonga fakafonua pē ʻanautolu ia. ʻUlungaanga fakafonua. But God already spoken before. Ka ko e ʻOtua, naʻa ne ʻosi lea ʻe ia kimuʻa. Esau and Jacob were born. Kia ʻĪsoa pea mo Sēkope taimi naʻe fanauʻi ai kinaua. To their mother and says, "Two nations are in your womb." Ne pehē ki heʻena faʻē. Two peoples are in your womb. ʻOku ʻi ai e puleʻanga ʻe ua ʻi ho manava. One will be stronger, the other will be weaker. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ongo tangata ʻe ua ʻi ho puleʻanga. ʻOku mālohi ʻa e taha. And one will serve the other. Pea ʻe vaivai ʻa e taha, pea ʻe tauhi ʻa e taha. The eldest will serve ki he tokolahi. ʻA ia ko e lahi, the younger. Te ne tauhi ki he siʻisiʻi. God already spoken that. Kuo ʻosi lea ʻaki pē ia ʻe he ʻOtua. What we need as parents is to believe God and have faith in Him. Pea kiate kitautolu e mātuʻa ke tau tui ki he ʻOtua, pea ke tau falala And not let the will of the flesh ʻO ʻikai tuku ki he loto ko ia ʻo e kakano. take over from faith in God. Ke ne ikunaʻi pea ke ne maʻu ʻe ia ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. Praise the Lord. ʻĒmeni. Amen. ʻĒmeni. Always let your faith in God Tuku maʻu pē hoʻo tui to be first ki he ʻOtua ʻuluaki. in our decision. Ke muʻomuʻa maʻu pē ia ʻi heʻetau fili ʻoku fai. Praise the Lord. ʻĒmeni. Because God loves our children more than we love them. He ʻoku ʻofa ange ʻa e ʻOtua ia ʻo mahulu hake ki heʻetau fānau ʻi heʻetau ʻofa kitautolu ki heʻetau fānau. Because He is our creator. He ko ia hotau fakatupu. Not only that, but He also came and died on the cross. ʻIkai ke ngata pē ai, naʻa ne hoko mai ia ʻo pekia ʻi he kolosi maʻa kitautolu kātoa. Pehē ki heʻetau fānau, pekia maʻa kitautolu. So God loves our children more than we love them. Yes, we are to love them, but ʻIo, ʻoku tau ʻofa ki heʻetau fānau, ka ko e ʻOtua ʻoku mahulu hake ʻene ʻofa ʻaʻana ki heʻetau fānau. ʻIate kitautolu. Praise the Lord. ʻĒmeni. Hallelujah. ʻĒmeni. And I'll tell you why is that. Pea te u tala atu ʻa hono ʻuhinga. Because God is a jealous God. He ko e ʻOtua, ko e ʻOtua fuaʻa. If you love your children more than you love God, Kapau te ke ʻofa koe hoʻo fānau ʻo lahi hake hoʻo ʻofa ki he ʻOtua. Yeah? Yeah? Yeah. Hallelujah. ʻĒmeni. Give Him all the glory. May we all stand, please. Hallelujah. ʻĒmeni. Ke mou meʻa hake ʻo nofo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord, for the lessons that we learned today. How important it is to believe you and to put our faith in you. How important it is to walk not by sight, but by faith. Knowing that you are the only one who knows the future. You know the potential that are within each and every one of us. And you're the only one who knows that. More than we know ourselves, more than we know our children. And Father, we thank you for you loved us much, much more than our parents would love us. And you love our children much more than we love them. And we know that everything that you have is for their good. And it is for our own good. Therefore, Father, we put our trust in you. We place our families in you, in your loving hand, to protect and to provide, to lead and to guide us, oh God. Thank you, Lord, for the many blessings that you have blessed us. And we pray for more. We pray that you would not stop there, but bless us as we go out into the city. Bless us as we come home. Bless us as we stand or whether we lie down to sleep. Bless us, Lord, in every area of our life. We ask you, Father, in the name of Jesus. Hallelujah. The name of your Son, our Lord and our Savior. Bless each and every one of us tonight, each family. Those that are not here, I pray your blessing to be upon them. Those that are sick, I pray, Lord, in the name of Jesus, to heal them of their sickness and of their diseases. In Jesus' name we pray. Hallelujah. Raise them up, oh God. Give them health. Praise your mighty name, Father. Thank you, thank you, thank you. Hallelujah. Hallelujah. I pray for each and every one who is here, under the sound of my voice, oh God. Everyone that have any special needs, oh God. You are Jehovah Jireh. You are our God, the God that provides. And because of your provision, you make provision. You know what we ought to pray for before we even pray and ask you. You already know that. So therefore, we are trusting in your providence. We are trusting in your love, in your grace, in your mercy and goodness, oh God, to provide for each and every one who is here that has a special need for you, Lord. Hallelujah. We pray for miracles to take place, to happen. Those that need miracles, oh God, we pray for miracles, for wonders and signs, oh God, in Jesus' name. Those that need breakthrough, we pray for breakthrough in Jesus' name. Hallelujah. Doors that are closed, Father, we pray for open doors, oh God. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. There is no door that is so strong that you cannot bust it open, oh God. Hallelujah. We pray for opportunities, for those that need opportunities, oh God. Hallelujah. Provide a divine appointment for those that need divine appointment, oh God. Thank you, Jesus. Release your blessing upon your people. Let the anointing of the Holy Spirit rest upon your people. Hallelujah. That we may go back, Lord, knowing that we are going with you. Your presence goes with us. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Father. Hallelujah. We give you all the honor and glory. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. May God bless you all. And don't go home unless you have to, because we are having a cup of tea.